Meil on väga põnev lastehommik ja mulle meeldib, kuidas lapsed kaasa elavad, see on tore. Meil on ju väga kaval plaan. Meil on see, et lapsed kuulavad lugu ja pärast tulevad tähelepanu küsimused. Ja kes arvastab, siis saab mingi toreda auhinna ka. Nii et kuulavad küll ja see on ka kaasaelamine, väga hea kaasaelamine. Alustame pihta siis. Raamatu nimi on Kui ma olin õnnelik ja me alustame esimesest peatükist. Kuulake hästi tähelepanelikult, sest iga peatüki järgi ma teen teile küsimused, tähelepanu küsimused, kas te kuulasite hoolikalt. Ja see, kes kuulas hoolikalt, võib võita auhinna, oi, see on äge auhinna. Nii. Esimene peatükk. Täna on Toora viimane koolipäev esimeses klassis. See on sama Toora, kes on nii õnnelik, et võiks sellest kirjutada terve raamat. Just seda on ta viimasel ajal teinudki, aga raamat ei ole kahjuks veel valmis. Ei tea, kas see üldse kunagi valmis saab. Mulle meeldib kõige rohkem, et see Tibu teeb siin nalja ja siis loeb juttu ja siis saab auhindu ka veel. Lisaks sai Toora uued valged kingad roosidega. Nii, esimene peatükk sai läbi. Kas te kuulasite tähelepanelikult? Oi, kohe kontrollin. Sina vaata järgi, võta fotofinis, vaata kes vastab kõige kiiremini. Ja esimene küsimus, oi, see on nii lihtne küsimus, aga proovige hästi kiiresti käsi tõsta, aga ärge veel vastake. Nii, ja kõlab nii. Kes oli Toora parim sõbranna? Nii, siit tuli väga kiiresti. Ella Frida vaatu kohe järgi. Ella Frida on õige vastus, teeme aplausi. Ja muideks, näed, see on sulle ja lisaks ka veel üks pakk komme. Vaata, see kõik korraga raise. Neid on väga palju. Ma tahaks loota, et loevad, sest muidu ei oleks ju neid raamatupoed nii suured ja nii palju erinevaid raamatuid. Ma ikka väga loodan, et loevad. Ma loen tavaliselt kas nädalavahetusel või õhtul enda õele muinasjuttu. No lugemisega mul lood hästi ja ma loen tavaliselt, kui on meil koolis kohustuslik kirjandus ja vahepeal loen niisama ka. Kui sa ei loe, siis sa ei oska suurena, ei oska põhimõtteliselt tööd teha. Et kui sa loed, siis sa õpid ka. No neilt saab hästi palju tarkust ja sükseid mõtteid ja... Mina olen tähele pannud lastele meeldib, kus on natuke ohtlik ja natuke põnevust on ka. Et siis nad teavad kuulama kohe ja siis ma alati küsin ka laste käest pärast, et kas oli õudne või. Ja mõnikord me hoiatan ette ka, et kuule, nüüd on väga õudne lugu. Ükskord me lugesime Eesti õudusjutte lugesime igas asja. Enne ma küsin, kas on ikka õud ja kas kardad ka keegi. Ja pärast veel ei kardagi. Ma ei tea, mis nad pärast õhtul kodus tegid, kas nad vanema jäid, aga sel hetkel, kui ma lugesin, ei kartnud. Nii et põnevus ja ohtlikkus on laste jaoks, neile meeldib. Ma loen iga õhtu mingi raamatud. Mulle meeldivad ka põnevuse ja seiklusraamatud meeldivad mulle. Ulmekad. Mulle meeldib, kui on see fantastiline kosmosevärk ja tulnukad ja sellised asjad. Aga kui ma loen ette lastele, siis ma loen igasuguseid muinasjutte loen ja tõsielulugusid ja igasuguseid lastekaid ja et seinast seina kõike. Et tegelikult ma isegi ei olegi välja valinud päris teemat. Mulle tundub, et igas valdkonnas on midagi põnevalt kirjutatud. Nii et see tuleb üles leida lihtsalt. Tervist! Kas sina juba oled käinud Apollo lasteklubis? Ei ole, aga tule kindlasti. Me mängime ja me meisterdame, meil käib palju põnevaid külalisi, me jagame auhindu ja kõik see on täitsa tasuta. Niisiis, kohtume Solarise keskuse Apollos iga kuu esimesel laupäeval. Tartu Lõunakeskuse, Viljandi Uku keskuse ja Pärnu keskuse Apollodes iga kuu teisel laupäeval. Täpsemat infot lasteklubi kohta saate apollo.ee.